Аймах тас музей хаҷанох пістің чонның культура кініне айлан парған. Мында аймах пасха кибірліг ӱлӱкӱннер иртчелер. Музейзер кил парған аалҷылар оларның араласчылары полып, пістің чозағыбысты піліп алчалар. Чоныбыстың пурунғы чуртас оңдайларынаң танысчалар. Пу наада тізең Хуртуях тас музейде пастағызына «Айран сузы» тіп ӱлӱкӱн иртірілді. Пӱӱнгі кӧзідібіс ол пайрамда тимнелген. Хуртуях тас музейінде паза пір пайрам. Пістің чонның кибірліг ас-тамааның иң араластығ чиистернің пірсі айран полча. Мының алнында ибзер кірген полған на кізіні иң пастап айраннаң удурлаҷаңнар. Ол кибір пу кӱнге теере пістің чонда чуртапча. Кӧпіктіг айранны улуғлап, саблап, Хуртуях тас музейінің тоғынҷылары ағаа чарыдылған ӧнетін пайрам иртірділер. Айран ээзі пеер килче, айран ээзі пеер маңзырапча. Эппа, айран ээзі, ағахай позы чон алнында килче. Эппа, сіліг позы, айран ээзі мында чалтырап килче. Удурлаңар, аарлығ чоныбыс, айран ээзін удурлаңар. Айран ээзі пеер читче. Изен сағаа. Айран ээзі ӱлӱкӱнні асча. Сыннаң даа, хакас чоны киртінзе хоостыра прай нименің ээзі пар осхас. Арса, айран ээзі сыннаң даа парох полар. Сірернің килгеніңерге ӧрінчем, туңмаҷахтарым. Че, прайзы тимделер, че, прайзы мындалар, пастаалар. Айран худы, сіліг сузы, тигірге учуғар. Айран сузы, чиистің худы, пӧзікке учуғар. О, айран худы, алым чох сағаа! О, айран худы, алым чох, айран худына пирчебіс. Пайрам араласчылары айран ачы тіп, жюри паалина сығарарға кирек полғаннар. Ідӧк айраннаңар кип-чоох чоохтап, тахпах сал пирерге. Оларның тимненізін паалир жюриге Асхыс аймағының устағ-пастаандағы кізілер, музей, культура тоғынҷылары кіргеннер. Ниме, прайзын алғыстапчам, айранны пӱӱн прайзы чизер, аны чизер, кӧрерзер, хайди, кем хайдағ айран тимнепче, пасха-пасха полар айраннарын. Прайзын алғыстапчам мындағ пайрамнаң, мындағ пӱзӱн кізі килгеніне ӧрінчем, сағынчам, тігі чыл мынаң ох кӧп кізі полар пістің. Прайзын алғыстапчам. Хуртуях тас музейінің устағҷызы Оксана Горбатова пу ӱлӱкӱннің ӧӧн сағызын мының мындархы пӧгіннердеңер чоохтаан. Улуғ ідіске толдыра тимнелген айранны амзапчалар улуғ аалҷылар, анаң кибірліг чаламалар палғапчалар. Айран маринда араласчатханнарның чӧрімін Кызластағылар асчалар. Изеннер, аарлығ ээлері паза олардың аалҷылары. Піс сірернің сіліг чирге, Кызлас аалдаң, тағлардаң, суғлардаң улуғ чолабин читірчебіс. Киліп, я, уғаа майых пардыбыс, аттарыбысты салыбысхабыс. Майых парғаннар тынанзаннар, паза позыбыс пу сіліг чирге сӧртен килгебіс. Пу татхыннығ айранны читірдібіс. Анаң хайда-хайдар талҷах пардыбыс. Мынаң піди тир ахча, прай чирдең салыпча ястыра. Че, а мин сірерге айраннаңар нымах чоохтап пирейм ме? Чоохтазаң, анаң прайзы чоохта. Чарир ба чоохтирға? Хыр пастың тағ ӱстӱнде, хызыл чуудаң полғанда, хара пастығ тадарлар чуртааннар. Халын тайғаның аңның тілін пілчеткен туста ахын алып чуртаан полтыр. Ат чох кізі ат мӱндіріп, кибі чох кізі кип кизіртіп, ахын ырахха саблан турған. Пайрам ӱлӱкӱнде хара ахын ахыннаң хада харбасханнар. Хара хан Ах ханға удур салған, нанҷызына тарыныбысхан. Хара хан Ах ханзар чаадаң килібіскен. Нинҷе-де кӱн полып, нинҷе-де ай ирткенде, тағлығ сынның ӱстӱнде чарых хус учух килген. Пір ле сабланғанда, Ах ханның іҷезі тура тӱскен. Ах от пазын тееріп ал, хызыл от пазын тееріп ал, им-том идіп, інемге пирерім, інемнің ах сӱдінең ӧліп парған оолларымны тонап, ӧскіріп чӧрербін. Хайди піс чоохтаабыс, айран ачыдып, жюри паалина сығарарға, айраннаңар кип-чоох чоохтап, тахпах сал пирерге, андағ пӧгін турған пу марығның араласчылары алнында. Читі пулуңнығ чурттарыңны ах сӱт чайып чарыдыңар. Парха палаларың хазых ползын. Ӧс, аалҷы кізі кірзе, айраннаң удурлазын. Иди ползын. Хонҷых кізі кірзін, айран читірзін. Иди ползын. Улуғ алғыс сірерге ползын. Айранның аймағы ырахха парзын. Иди ползын. Улуғ алғыс сірерге. Мына килейлер Асхыс посёлоктағылар. Тибіренген табырах, хуғат. Айна, азахтарым прай чыстыр салдым синің суғыңҷа чӱгӱріп. Тимненген айранымны прай тых салдың за чол бастыра, хуғат. Ниме, тіл сыйлап салчалар даа, аны чоохтадых мағаа. Таа хайди пол парған, іскем, іскем, кӧрзем, прай тың іскем ме? Пирі мин сеге прай іскем. Амҷы хайди полаң? А, че, амох, амох кӧрем дак, муш. Андар пахна суундағы рюкзагың асайна. А, амох ас кӧрем. Табырах, тустланмадых о. Анда ноймада пылчыхтапча. Хайди ис кӧрем пылчыхтаанын. Э, пар полтыр халтыра, я. А, харында хордапчағым, артыстырзың мағаа. Аҷаларға хатох. Ам кӧр, кӧр дее. Міне, а міне, міне кӧр, кӧр. Йо, тохтадых. О, хаптыр. О, хордың апчағын хаптым. Че. Син че, вообще, мындағзың. Кӧзіде мин сеге вообще. О, хордыдаң тапчы мында тапризілділер. Изеннер, хайдаң читтіңер сірер? О, хайдаң? Чолдаң, посёлок Асхыстаң килдібіс, ая. Посёлок Асхыс, ол ноня полча? Посёлок, станция. Станция Асхыс анаң. А, мында ырах нимес чуртапчазар, я? Йо, хайди ырах. Тағлар, тағлар кӧп. Анда уғаа чахсы айран итчезер, я? А хайди хыс парчазар сірер алғаш читіре? Хайди полғазар? Хордың апчағым айранымны прай тых салтыр, чол бастыра. Ам конкурста ниме, ниме полбассар ба? Алай халған ох кӧмей. Халған тӱбінде. Че, тӱбінде дее халза, ол тӱбінде халған. Че, харында салған станция Асхыс конкурста пірдее, ниме, аралас полбас. Че, ам че, тапчыҷах, син мастер айранның полчазың, я, ибде. Хордың айласчаң кізі. Ну, чоохтап пирдек, пір-ікі ле чоохтабыс. Хайди айранны итіпчезің, андағ татлығ айранны хайди итіпчезің? Ну-ка. Хонҷых танызар пар килчем, пар килчем. Хордыңны сурап алчам, сурап алчам. Марты инегімні саап алчам, саап алчам. Сӱдін андары урупчам, урупчам. Ачидаң сағыпчам, анаң хайдағ-да татлығ айран кис парча минің. О, хандыра, а син, Хорды, ам піди мастер айранның махтапча хамааны, хатыҷаңны махта, чахсы иді. Че, исем, исем, апчағым. Хынғаным, сині махтабызим, айраныңны Асчазың майды мағаа. Син мині паза иди пу палтыңнаң иди сатпа. Чолбастыра прай тығыбысханыңда айранымны хайди сині саплабазым мин? Че, исчем, исчем, махтадых, анаң анда. Хатыҷам, хатыҷам, тадылығ айран асчазың, татханнығ, татханнығ синің айраның. Иха, иха. Махта, махта, чай, чой, чох. Хатыҷағым, сілігзің, сілігзің, айраның андағ ох чахсы тадылығ, тадылығ. Айраннарын айратын ӧдіртіп, махтаныбыссалар, ам станциядағы ипчілерні хығырчам пеер. Мына абахайларым. Станциядағы ипчілер, табырах пеер киліңер, табырах. Чапчаң, чапчаң, хайдыңар? Кӧріңер, хайдағ кӧп тадар чон анда чуртапча. Пір-ікі ле амох сарын сірерге сарнабызарбыс айраннаңар. Че, хызыҷахтар, тимненібізіңер чахсы иді. Мин дее махтанчам айран тадина, ол чуртас пирче, хазых ол пирче, айран, айраным, хынған татхыным, айран, айраным, тадылығ чирзің. Че, чидер. Давай ещё сарнирға ба? Ещё. Че, че, че. Ну, мин теңерінчем айран тадина, ол тадылығ тамах хакас чонына, ол кӱсті хосча, ол сіліг пирче, айран, айраным, пістің хынған чис. Иха! Че, анымҷохтар, тадар чоным. Маңатсар, маңатсар. Ӱсчылдағылар постарының ойыннарынаң пу айран ӱлӱкӱнін уламох пӧзік синге кӧдірібіскеннер. Пӱӱнгі пайрам тиктең не иртірілбинче. Пос чиизін хайраллап, анаң тузаланып пілерге чиит тӧлдең сығара улуғ тері аны пілзіннер. Анаң ары мындағ ӱлӱкӱн иртірілчеткені улуғ чахсы ниме. Прай аалҷыларға илбек хазыхты сыйлапчабыс. Амыр чуртасты, ынағ пуралар, аяс тигірні. Че, піс пастап кӧріп. Алында пурунда апсах иней чуртаптыр. Ӱр бе, ас па чуртаанда, оларның оол пала тӧрептір. Апсах иней ӱр дее сағынмин, оолның адын кем тутса адаан полар тіп сағынчазар? Кем че? Айран тіп адап салтырлар. Оол ӧсче, кӱс кірче, аар айланза, айран тӧріп одыр. Пеер айланза, айранның чызы, тадылығ чызы тарап одыр. Анаң хости чуртапчатхан тадар чоныбыс айранның чызын тартынып, хазых чуртап парадырлар. Анаң пола-пола килгенде, айран позының кӱзін тооза чир ӱстӱне чачырап турадыр. Ол туста ибезі апсах анаңны аластаптыр, анаңны іліг тастаптыр. Анаң тооза чирге пос айранның кӱзі, чызы прай чир ӱстӱне чайып партыр. Іди чайып парғанда, айранның кӱзі уламох кӧдір тӱстір. Аның кӱзін алып, имнен тӧлдең тӧлге тӧл хозылып, алып махачы оолан тӧрептір. Алты пулуғны ибіҷекте, алты хылығ пирға чатхан хағылзын. Аарлығ чоныма тосхым ніг чисті, алыптығ айран талғаннаң сыйлап турим. Эйка! Айран ачыдып алып, ӱлӱкӱнге килгеннер прай чонны сыйлааннар. Аны ісчең кізі кӧп полған. О! На, Тихон Тоня, сірерге. Алғыс ползын сірерге. Айран сузынаң. Асхыс аймағындағы Тӧӧ Чоғархы аалдағы кибірліг чон алынҷа ойыннаң чон алнына сыхханнар. Пурунғынаң килген кибірінең аарлығ аалҷыларны айраннаң сыйлапчабыс. Аарлығдаң аарлығ аалҷыларыбысты айраныбыс парда, та айран арағазы ноға чох полҷаң? Аарлығдаң аарлығ аалҷыларыбысты айран арағазынаң сыйлапчабыс. Ырахтаң килген аалҷылар, Таштып аймағының чуртағҷылары хынып, пу пастағызына иртірілчеткен айран пайрамында араласханнар. Пістің мының алнындағы тадарлар іле килҷеңнер арағанаң нимес, айраннаң, сӱттең, чайбаң сӱтпең, анаң ары сірернің Асхыс районынға піс мағат сағыстаң прай іле кил пирерчебіс. Ӱзӱлбес тамыр ӱчӱн, ӱребес чуртам ӱчӱн прай сірерге алғыс пирчебіс. Ам, Зинаида Серафимовна, сірерге тахпах сарнабызар. Ағас хурчалығ сапчағында хатығ айран ачып турчам, аймах чоным чыылыс килгенде, кӧгліг наа чуртаалар хаҷан даа. Хуртуях тас музейінзер килген аалҷылар мындағ ӱлӱкӱнге орта пол парып, кӧңнілері толғанға тӧӧй полған. Изеннер, аарлығ туған-чағыннар. Мындағ аарласта тоғасханда уғаа чапсых чылығ кӱн полча. Анаң ары аарлығ ээзі, айран ээзі, часкалығ ползын, мындағ пайрам пастапчаңда, пайрамнары алғып ла турзын, кізі ле хозыл турзын, а пайрамда айранны махтаҷаң кізі кӧп табылзын. Алғайдаң сусхан минің айраным, ар пирзектеліп, отха читсін. Айранға хосхан минің талғаным, аарлығ чоным чахсыда ундулбазын. Айраннаң иткен минің арағаҷам, пайрамнарда, тойларда туза ползын. Алыптар іскен минің айраным, чоным худын чазын кӧдір турзын. Алғыс ползын. Пу аалҷылар Москвадаң килтірлер. Здесь неподалёку в Абазе жила бабушка, мамина мама, и мы проезжали как раз мимо, увидели чудесный праздник, решили к вам заехать. Оказались на этом замечательном празднике айрана, как я поняла, да? Пробовали айран? Попробовали. Мы у себя покупаем, но он, конечно, совсем другой. Лесосибирсктең килген аалҷылар ідӧк ӧріністерін чазырбинчалар. Как оказались на нашем празднике? Мы узнали информацию из интернета. Большое хочу сказать спасибо организаторам праздника за то, столько позитива вот получили. Весь год буду вспоминать этот праздник. Люди встречаются, общаются, узнают секреты напитков хакасских, одежды замечательные. Ну, солнце, степь, всё замечательно. Огромное, огромное спасибо. Асхыс посёлокта хакас чонның пірігізі ӱр ниместе ле тӧстелген. Чамохтаң ол аалдағы ипчілер прай ӱлӱкӱннерде аралазып, иң кӧріндіре тоғыстарынаң чонның хайиин тартчалар. Амды олар толдыра чиистер тимнеп, чонны сыйлап маң чоохтанчалар. Прай чонға хазых ползын, мындағ сіліг чирде кил парғанда, первый раз, между прочим, чонның аразына сыххабыс. Зина Мироновна, сірер сынап таа наа ла чон аразына кір сыххазар, чандығы хайдағ пай стол сірернің? Прай тадар ниме пілчезер, прай тимнеп килгезер? Кӱстенгебіс тимнеге, пістің прай ипчілер, прай группа, хада прай. И прай минде, ипчімнең дее минде иткебіс. Прай чирге чыылыс полғабыс, прай. Киҷе учиться полғабыс прай. Прай киҷе. Ол улуғлардаң халған піліс полбас па? Конечно, прай, ну. Мин мама хайди итчең полған, прай же кӧрчең полған. Людмила Анатольевна, ну, сиди. Аның хоостыра маманы хайди айран турғысхан, прай позым талған итчең полған, прай, прай ма пілчем идерге. Хынығ па мындағ ӱлӱкӱнде араласарға? Ну, хынығ. Специально кӧрерге килгебіс, хайдағ ниме полча мында. Пастағызы на полча же. Молодцы, молодцы. Ну, пірее ниме кізілерді кӧріп аларға, хайдағ чиис тимнепчелер. Позыбыстың чиизін хайди кӧзідібізерге, но. Спасибо, хорошо. Позыбыс таа пілбин чатхан нимелерді, ниме, аттарын че, чиистернің. Ол піс аны книганаң хығырып алғабыс, конечно. 10 ипчі чыылызып алып, пір ле турада хымыс халаҷылап полғабыс, ағай. А ол тадар книгазын таап алғабыс. Ол тадар книгазынаң пу чиистерді прай тимнедібіс. Хығырып алчабыс. Анай ла табырах иділчеткен чиистер полтыр. Я, пір-ікі ле иділ парча. Пістің чон кӱчӧрҷең, аннаңар ӱр чіҷең нимелерге тустаҷах полҷаң. Полар, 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 я. А хайдағ татхыннығ чиистер, хайдағ татлығ. Киҷе ол чиистерді тимнеп, амзап ла тус парған. Я. Чииттерде мындағ ас-тамахтаң азыраан полза, чахсы ох поларҷых. Хазых поларҷыхтар, я, кӱстері пик поларҷых. Ол туста айранны иң табырах ізібізер кізілер аразында марығ пасталыбыстыр. Серафимыч, всё! О, Серафимыч! Так. Серафимыч! Мында утхан кізее ахчалығ сыйых пирілген. Андағ олҷын айран ибде дее ізіпче поларзар. О, ӱзін кізі іспинче, но кӧместең ісчезің. Мында ам арба тол парды. А ибде айран ісче ме? Я. Чайғызын хандыра? Мағат. Мағат. И суғ хозы полза хандыра. Тадар кізілернің нимелері че. Чиизі. Я, анаң, ниме, айраннаң аш ит полча, чарбал ӱгерер. Айран арағазы полча. Ну, ам килем кізі итпинче чаны. Мына андағ айран арағазын итчеңнер. Сӱтлі полза, нинҷе чиис, я? Я. Пу стол хыринда аймах татхыннығ чейлер ізерге килген кізі кӧп пол парыбысхан. Пу столда аймах пасха чайлар тимнеп салғабыс. Кӧместең прайдай чайларды амзадылар. Но кӧбізін пістің ох пу облепиханың, зверобойдың, валерьянканың, паза нименің чайы, харағат чайын мағат, ниме, істілер. Прай тикке, я? Прай тикке. Мағат. Хости аалларның чуртағҷыларына мындағ пайрамнар хайдағ тынағ пирчелер. Изеннер. Изеннер. Хайдағ таныс чайлар ба? Іскезер бе мының алнында? Кічігдегі. Тайғада чуртаанда іскем. А кічігде че айран матап іскен полза? Сӧӧктерін тастап, тастап, аннаңар. Мында тоғынчатхан чон, ну, коллектив ынағ мында. Прай ӱлӱкӱннерде мында, ну, чахсы иртірчелер, кӱстенчелер. Кӧрер прай, хайди оларның холларынаң мында кӧп ниме иділген. Аннаңар мин оларны мындағ ӱлӱкӱн прай чонға мындағ итчатхан ниме ӱчӱн алғыс итчем оларға. Я, мағат мындағ ниме итчатхан ӱчӱн. Алғыс ползын оларға. Сағам аалларда даа айран ачытчаң кізілер кӧп нимес. Мында тізең айран хордазын тикке ӱлееннер. Аны хайди ачытчатханын кӧзіткеннер. Пістің кибірліг айранны тимнир чазыттарны чоохтап, чааҷында пазыл парған айранны тимнир оңдайларны чон аразына таратханнар. Айран тимнеп килген делегациялар аразында иң татхыннығ айраннары ӱчӱн чиңіс пирілген Кызластағыларға. Пасха даа номинацияларҷа сыйыхтар пирілгеннер. Асхыс чирінде пу ӱлӱкӱн мындағ кӧзідімде пастағызын иртче. Хайдағ сағыстаң пістің чиисті мындағ синге кӧдірерге сағыс? А вот андағ сағыстаң, піс позыбыстың чиизібісті чахсы сизінминчебіс, іпчебіс, кӧрчебіс, но піди чахсы сизін кӧргенде, я, ол чохтаң чох полып одырча. А пӱӱнгі кӱнге Асхыс аймағы малға пай полыбысхан. Мал тутчатхан кізілерге, фермерлерге пай полыбысхан. Чирібіс илбек, одыбыс чахсы, айраныбыс пар ох. Айран ол хакастарның улуғ чиис, улуғ асха саналча. А айран, талған улуғ ас. Улуғ асты позыбыс кӧдірбезебіс, пасха чон кӧдірбес. Мин пілчем, пу Кавказ чирінде айран ізібохчалар, Турция даа чирінде айран ізібохча. Че пістің ноғыс айран олардаң чоғыл. Пістің ноғыс мындағ хурма че кӱлімзірес чон анда чоғыл. И пӱӱн хайди пу килген, аалдағы килген кізілер, айран мастерлер киліп, постарының айраннарын піске читірчелер, амзатчалар, уғаа тың ӧріндірче. Мин сағынчам, пӱӱн мында кізілер аралазып алып, айран піс кӧп тимнеп салғабыс, пеленеп салғабыс, бутылкаларға ур салғабыс, ам иблеріне апар, иблерінде турғызарлар. Мындағ тосхамнығ, имніг чиис чізе, хакас чон уламох кӧп полар, тың полар. Чонға андағ даа мындағ оңдайнаң айранны таратчазар. Айран таратчабыс, чазырбин тіпчебіс. Пістің музейзер килзең, айран даа ізіп аларға чарир полча хаҷан даа. Апыртха парох полча. Айран худы парох, айран худы сурынча позыны улуғлирға. Тігзер, чайғы соонзар халғыспасха кирек аны. Аннаңар піс пӱӱн кибірлі кӱстенгебіс улуғлабызарға айран ээзін. Ағаа честібізерге, мағатып айранны, кӧбіктенген айраннаң сектібізерге, пісті тастабазын, пістің чоныбысты идӧк тосхандырзын. Пу ӱлӱкӱн полар ба мынаң мындар? Пістің пӧгінібісті пу ӱлӱкӱн уламох ла улуғ идіп одырарға. Піс аны май, июнь тузында айран хаҷан кӧп пол сыхса, хаҷан кӧп пол сыхса, идерге сағынчабыс. Мин сағынчам, ит поларбыс. Айран сузы тіп пастағы ӱлӱкӱнні кӧріп, аның араласчыларынаң, аалҷыларынаң чоохтасхан соонда, пу ӱлӱкӱн хайди даа пістің чон аразына кір парар тіп ізеніс тӧріпче. Иди полза, муңарлапчалар мының алнындох ӧбекелерібіс улуғлаан айраныбыс чон аразына уламох тарирға кирек. Анда даа полар хазых, пик хоных паза амыр хазых чуртас.